C'est 2 stations de train. Ma pas prendre moi j'ai. Dans ton sac, il y a des appels, il y a tout des trucs là-bas dedans. Tu montes. Il y en a combien de temps? Pas grandir, c'est comme toi, quand tu as changé, là, tu deviens plus belle. Et puis c'est un peu joli, non? Tu fais bien les congos. Tu m'as dit, toi, tu es aux États-Unis avec moi, non? Oui. Mais tu te parles d'abord maman, ok? Madame, tu dis, please, pardon, ok? On allume celle-ci. On te montre le petit truc. Ce n'est pas la couleur rose, c'est pour ça que j'ai pris le bleu. C'est ma couleur préférée, ok? C'est quand tu penses à papa, ok? Tu as deux chaînes. Ça, c'est pour le mouvement, c'est ta chaîne là. Dans ta tablette, c'est ça. Dans ta tablette, tu as le petit livre qui te permettra d'étudier. Ce sont des livres, ok? Ça te permet d'apprendre si tu appuies sur ça. Tu appuies. Tu fais la session anglophone. Tu fais l'anglais. Ok. Regarde, on dirait retourner. Tu peux choisir, tu peux retourner, ça veut dire que appuie sur moi pour lire, ok? Autoplay, ça veut dire que si tu peux, tu cliques ici, ça va te dire automatiquement, ça fait que ça finit, ça recommence, ok? Et s'il y a un vidéo, tu peux read myself, tu lis ça toi-même, ok? Regarde. Si tu appuies sur l'autre ici, ça va te raconter l'histoire. Ça va être dans Non. A snake charmer, Jasmine cried. Aladdin pointed. A fire eater. A group of peacocks. Everywhere Jasmine bought some fruit. Tu as les livres là, tu peux choisir plutôt le deuxième livre. Tu as un ancien livre ici là que tu lis, tu peux apprendre bien l'anglais, ok? On va changer ici. Je vais t'acheter le box, le boîtier de ça. La prochaine fois que je viens t'acheter le boîtier de ça, ok? Moi je prends la 33 glacée, maman. Non. Moi c'est Isenbeck non glacé. la petite glace glacée. Ah oui, mais ça coûte trop cher, il y a les marchés africains aux États-Unis. Les gens qui importent ça, ils vont là-bas, ils vendent très cher. Ok? Allez, fais le comme à besoin. Voilà. Tu aimes tes cadeaux, ça va te suffire. Toi, tu vas pour la course avec la chaussure, on a le pichon pour nous continuer à sa taille, on a ça pour ce soir. Ouais, c'est bien, c'est bien. C'est-à-dire, c'est même bien, c'est bien parce que au lieu que ça serre, je préfère que ce soit, c'est mieux que ce soit grand parce que ça veut le voir là. Ça est pas pour, ça va pour longtemps. Voilà, c'est pas longtemps. C'est bien. C'est déjà les vacances de Pâques? Ah, c'est déjà, hein? Et c'est depuis quand ça?
Tiens beaucoup ton paquet. Ça, c'est le profil là, le papa. Mon papa, ouais, vieille, non. Ouais. C'est ma grande fille. Vieille. Ça va? Je sais pas si tu répétais sa petite soeur. Non, je la connais bien. Voilà, oui. Je la connais. Tu m'avais dit, mais moi je pensais peut-être à une autre. Pas celle-là quand même. C'était elle. Oh, elle était malade, gars. Oui, là, voilà. Oui. Oui. C'est pour ta tablette. Ça sonne, ça fait la lumière. Ça va. Bon, à 6 minutes, je peux arrêter. Voilà. Ou bien, Tu fais plusieurs, non?